Нӕ иууыл стырдӕр хӕзнатӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ бӕстон ӕмӕ биноныгӕй ахуыр кӕнын сӕ хӕсыл нымайынц Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы дӕсныйады студенттӕ ӕмӕ сын ӕнтысгӕ дӕр кӕны. Ныртӕккӕ мах фӕуазӕг уыдзыстӕм фӕсаууонмӕ хайады рауагъдонты паддзахадон фӕлварӕнмӕ. Фӕсаууонмӕ ахуыры хайады студенттӕ бӕстон фӕзонынц, цы дӕсныйад сахуыр кӕныны фӕдыл бахызтысты уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны къӕсӕрӕй, уый сын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг кӕй у. Сӕ фылдӕр хай уыцы фадыджы кусгӕ дӕр фӕкӕнынц, фӕсаууонмӕ та ахуыр. Сӕ дзуаппытӕй бӕрӕг уыд мадӕлон ӕвзаг ахуыр кӕнын ӕмӕ йӕ дарддӕр кӕстӕр фӕлтӕрӕн бӕстонӕй амонын кӕй ис сӕ хъуыдыйы. Архаизмтӕ, историзмтӕ ӕмӕ неологизмтӕ. Архаизмтӕ сты нӕ абоны царды цы предметтӕ, цы фӕзындтӕ, цы архайдтӕ ис, уыдонӕн сӕ зӕронд нӕмттӕ, уыдон баззайынц фольклорон уацмысты ӕмӕ ацӕргӕ адӕмы ныхасы. Архаизмтӕ вӕййынц лексикон ӕмӕ семантикон. Лексикон архаизмтӕ, зӕгъӕм, мызд, улупа, сахар, горӕт. Семантикон уыдонӕн та сӕ нысаниуӕг ферох вӕййы. Зӕгъӕм, куы райсӕм дзырд уӕздан, уӕд уӕздан раздӕры царды уыдис бонджын, хъӕздыг адӕймаг, ныртӕккӕ та хӕдӕфсарм адӕймаг. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты телеуынынады исӕн къордты ӕхсызгонӕй рауагъдонты хсӕн суыдтой Цӕгат ӕмӕ Хуссар Ирыстоны адӕмон артист Тъехты Василы. Уый бирӕ азты дӕргъы ӕппӕт йӕ архайдӕй баст у театримӕ, аивадимӕ, фӕлӕ мадӕлон ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы сусӕгдзинӕдтӕ банкъарын ӕмӕ сахуыр кӕнын сфӕнд кодта дыккаг уӕлдӕр ахуырад райсыны руаджы. Фӕлварӕн алы хатт дӕр зын вӕййы, ӕнцон фӕлварӕн нӕй. Афтӕ раст куы зӕгъон, уӕд дзы зындзинад дӕр уыди, фӕлӕ мын ахӕм зын фарста нӕ уыди, ахӕм мӕм не рхаудта, кӕцы нӕ зыдтон. Зыдтон ӕй, Къостайы ирон поэмӕтӕ мӕм ӕрхаудысты. Сӕ зыдтон ын, мӕ дзы радзырдтон. Къостайы ӕмдзӕвгӕ дӕр радзырдтон. Мӕ ма сын бакастӕн мӕхи фыст ӕмдзӕвгӕ дӕр. Иумийагӕй фӕлварӕн ацыдис хорз ӕмвӕзадыл. Чи дзы бадтис, чи иста фӕлварӕн, уыдон дӕр иууылдӕр сты, мӕн афтӕ уырыссаг лӕджы загъдау, ирон ӕвзагмӕ литературӕйы къарифейтӕ. Уыдонӕй азтӕг кӕнӕм Ирыстоны, уыдонӕй стырдӕр мӕ фылдӕр ничи зоны ирон ӕвзагмӕ, ирон литературӕ. Мӕ сын мӕ фӕнды зӕгъон сын стыр бузныг, цӕмӕй бирӕ бирӕ ноджы уой ирон адӕмӕн мӕ ирон ӕвзагмӕ литературӕ размӕ размӕ кӕнуй. Сымах уӕхӕдӕг уӕ царды сбастат актерон дӕсныйадимӕ. Ӕмӕ уыимӕ иумӕ ма уӕ ноджыдӕр бафӕндыдис, цӕмӕй ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ хуыздӕр сахуыр кӕнат. Ӕмӕ сӕ кӕрӕдзиимӕ куыд игӕрӕн бабӕттын, ома актерон дӕсныйад ӕмӕ ирон литературӕмӕ ӕвзаг? Актерон дӕсныйадмӕ ирон литературӕмӕ ӕвзаг кӕрӕдзийӕ хицӕнгӕнӕн нӕй. Уыдон сты иумӕ баст. Уымӕн ӕмӕ ирон ӕвзагмӕ литературӕ куы нӕ зонай, уӕд актерӕн у зын сценӕйыл, уымӕн ӕмӕ мах дзурӕм, хъуамӕ дзурӕм сыгъдӕг ирон ӕвзагыл. Уыцы ӕвзагмӕ, уыцы литературӕ куы нӕ зонай, уӕд сценӕйыл дын уыдзӕнис тынг зын. Уымӕ гӕсгӕ ма ӕз цы зыдтон, уымӕ ма ноджы бафтыдтон фылдӕр зонындзинӕдтӕ ӕмӕ мын уыдзӕнис ӕнцондӕр. Мӕн фӕнды, цӕмӕй алы актер дӕр сценӕмӕ чи хизы, уый уыдонӕй алчидӕр ирон ӕвзаг ӕмӕ литературӕ зона кӕрӕй-кӕронмӕ. Уӕд уыдзӕн, уӕд ын уыдзӕнис ӕнцон алы хъуыддаджы дӕр. Цӕугӕ азы рауагъдонты хсӕн уыдысты нӕ хъайтар фӕсивӕды минӕвӕрттӕ дӕр Украинӕйы сӕрмагонд ӕфсӕддон архайды хайадисджытӕ. Уыдон ныртӕккӕ цыбыр ӕмгъуыдмӕ фӕзындысты сӕ райгуырӕн къӕсӕртыл ӕмӕ сын рӕстӕг дӕр амонӕг фӕцис. Сӕ рауагъдон фӕлварӕнтӕ дӕр ӕнтыстджынӕй радтой. Рауагъдонты зонындзинӕдтӕ иу ӕмвӕзадыл никуы вӕййынц, фӕлӕ абоны студенттӕ сомбоны ӕвзагзонынады ӕмӕ литературӕ иртасджытӕ балхынцъ кодтой сӕ фӕлварӕн, разӕй ма сын ис дипломон куыст хъахъхъӕныны бон. Алчидӕр ӕй зоны, ӕмӕ Паддзахадон фӕлварӕнмӕ бирӕ рӕстӕг фӕхъӕуы цӕттӕ кӕнын. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ уыди фӕсаууонмӕ чи ахуыр кӕны ирон хайады, уыдонӕн паддзахадон фӕлварӕн. Ӕмӕ уыдон ахуыр кодтой, сӕхи цӕттӕ кодтой уымӕ 20 азы. Мӕ 20 азы дӕргъы хъуамӕ адӕймаг алцыдӕр ахуыр кӕна. Ӕмӕ йе не разы цы хӕстӕ вӕрынц ахуыргӕнджытӕ, лектортӕ, уыдон хъуамӕ зона ӕмӕ сын куыд ӕмбӕлы, ахӕм дзуаппытӕ йӕ фарстытӕ радта. Мӕнӕр нӕхицӕн куы зӕгъӕм, афтӕ куы зӕгъӕм, тынг хорз ацыдис, иуылдӕр раст нӕ уыдзӕнис. Фӕлӕ зӕгъӕм, кӕмдӕр сӕ 40% тынг хорз нысӕнттӕ кӕм райсой, уый бирӕ цӕуылдӕрты дзурӕг у. Кӕй хъӕуы иуылдӕр 100% тынг хорз фӕлварӕнтӕ куы радтаиккой, тынг хорз нысӕнттӕ куы райстаиккой, уӕд хорз уыдаид. Фӕлӕ фӕлӕ чи нӕ сарӕхсы, алкӕмӕн уыцы фадат нӕ вӕййы. Бирӕ тыхсгӕ дӕр фӕкӕны, фӕлварӕныл фӕтыхсы. Цыма 60 азы ахуыр кодта, дӕ разы уыдис ӕмӕ дзуапп кодта фарстӕн, фӕлӕ уыцтӕккӕ йӕ бон нӕ бавӕййы алы фарстӕн дӕр дзуапп радта уым, адӕймагӕй йӕхицӕй дӕр хъуамӕ хата. Уый тыххӕй хъуамӕ ма сисай ӕмӕ дӕхиуыл ма ныххох кӕн. Уӕлдайдӕр мах рацыдыстӕм ӕвзӕр уавӕры. Махмӕ цы хуызӕн хӕст уыди, уый фӕстӕ нӕ гаджы бадын райдыдтам, нӕ не студенттӕ бӕрӕг хуыздӕр ахуыр кӕнынц, фӕлӕ иуыл сӕ гаджы нӕма ӕрбадтысты. Уымӕ гӕсгӕ мӕ бон у зӕгъон, бацархайдтой. Уымӕ уымӕ гӕсгӕ сын мӕ бон уымӕ сын раарфӕ кӕнон, цӕмӕй хорзӕй каст фӕуой сӕ уӕлдӕр ахуырад хорзӕй фӕуой ӕмӕ хорз сӕ дипломтӕ райсой.